Soyez les bienvenus. Welcome to this afternoon. Euh, au nom de notre provincial, le frère Nicolas Tixier, je donne la bienvenue à notre évêque de Tallinn, monseigneur Philippe Jourdan, qui, euh, vous allez le découvrir, a véritablement épousé ce pays, euh, non seulement en devenant évêque, mais en, en essayant de comprendre, de vivre au milieu de ce peuple, d'épouser cette langue, euh, j'ai eu l'occasion de le découvrir, par exemple, en visitant le musée des occupations, euh, où des témoignages et des témoins euh, nous disent comment ils ont vécu ce passage de toutes ces occupations au cours des siècles et euh, après la période soviétique. Et parmi les témoins contemporains qui figurent dans ce musée, il y a votre témoignage. Et euh, j'ai trouvé là un écho de, de la place et de la reconnaissance que ce pays a envers votre ministère. Et je crois que c'est heureux, heureux de, de la place et de la reconnaissance aussi de l'Église ici. Voilà, on vous donne la parole. Merci beaucoup. Oka. Eh tänas siis, ma reegiksin esti keeles, kuna on se mida mulle öeldi, et et paremaliks just esti keeles rääkida ja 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 siis perast tõlgitakse , et tõesti , mul on väga , väga hea meel , et meie vennad ja õed , dominiiklased on praegu siin meie , meie seas siin Tallinnas . ja muuhulgas avastavad seda , mida juba ammu dominiiklaste ordu on siin Tallinnas teinud ja ma olen sageli imestanud ka , et nii kiiresti pärast selle ordu asutamist , et esimesed dominiiklased tulid Tallinnasse ja , ja asutasid siin oma , oma kloostrid ja võib tõesti öelda , et, et , et nad on seda teinud väga nagu väga-väga kiiresti ja , ja väga kiiresti see ordu nagu alustas oma või mis oli tööd siin ? mitte küll tule ja mõõgaga , vaid palvega , sõnaga ja, ja , ja armastusega äh, . täna mul on üsna raske , raske teema , peab ütlema äh, . olen kauem öelnud , et mida ma , ma, ma võiksin öelda , sest nagu teie teate , need , kes mind tunnevad , teavad , et , et ma ei ole äh, väga seotud just kunstimaailmaga äh, . ma olen õppinud inseneriks , ehitusinseneriks ja tavaliselt ei saa öelda , et ehitusinsenerid oleksid just sellised väga suured äh, kui selle kunsti hingega inimesed , aga äh, , aga siiski ma , ma väga hindan ja , ja eelkõige ma arvan , et äh, nagu meie kõik teame äh, , kunst on äh, mänginud väga suurt rolli äh, Eesti rahva identiteeti äh, kujundamisel ja võib-olla eriti , eriti äh, rohkem kui visuaalsed kunstid äh, , muusika ja laulmine et äh, nagu meie teame äh, , nii üheksakümnendal sajandil kui kahekümnendal sajandil äh, just laulmine on see , mis on , võiks olla nagu kujundanud ja, ja tugevdanud äh, Eesti rahva nagu identiteeti ja riiklust ka võib-olla rohkem kui äh, kuskil mujal Euroopas ja väga sageli peab ka ütlema , et kui ma käin mööda Euroopat , et äh, ei saa öelda , et inimesed teaksid väga palju Eesti kohta . aga väga palju on kuulnud sellest , et meil on siin näiteks see laulupidu ähm, . ja nad teavad , et , et Eestis on sellised , et aeg-ajalt siis kogunevad väga suured koorid ja, ja , ja hakkavad laulma ja , ja peaaegu kogu Eesti rahvas on on nagu võtab sellest , sellest osa . ja ma mäletan , et kui ma, ma siia tulin ka kakskümmend viis või kuus aastat tagasi , mulle öeldi , et ainult Vanalinna Hariduskolleegiumis oli kolmteist erinevat kooli . alguses ainult mõtlesin , kuidas , kuidas on see võimalik , et, et Prantsusmaal me ei ole kunagi sellist asja näinud , aga aga see tähendab , et siin äh, kunst ja , ja laulmine , muusika tähendab palju rohkem kui lihtsalt üks mingi tegevus , vaid see on tõesti hing , rahva hing äh, , mis äh, nagu väljendab ennast sellisel viisil <kõh> . täna minu teema on , on siis see , see on nagu topeltteema , mis on looming või loomine ? jumalik loomine ja inimlik loomine . ma ei taha väga liiga palju rääkida filosoofiast , sest nagu te võib-olla võib teate , et rääkida filosoofiast või Aquino Toomas näiteks dominiiklastele , see on nagu müüa mett mesinikule . see tähendab , et , et nemad ise on seda nagu teinud ja, ja , ja annavad seda nii , et kes mina olen , et , et hakata neile rääkima nüüd nagu noh , kui noh Toomast , aga natukene on siiski , siiski laia kindlasti . ja et äh, alustuseks ma ütleksin , et mis on kõige ilusam minu meelest kujutis äh, jumala loomingust . ma arvan , et need meie seas , kes on käinud ähm, Sikstuse kabelis Roomas on näinud seda suurt äh, viimse äh, kohtupäeva fresko ja eriti äh, see väga tuntud äh, nagu äh, maal , mida Michelangelo tegi ja kus meie näeme , kuidas Jumal loob Aadamat , meie , meie esivanemaid ja kuidas tema sõrm puudutab Aadama sõrme . on väga , väga tuntud pilt , kui , kui ma oleksin teadnud , et , et meil on siin selline , selline ruum , sest ausalt öeldes mina arvasin , et , et me räägime , et loeng toimub esimesel kohusel , siis ma oleksin võib-olla näidanud seda , seda pilti . aga , aga just see , et kuidas esimene inimene ja jumal on omavahel seotud ja kuidas need kaks sõrme ühinevad . ma arvan , et see näitab just kõige paremini , mis asi on looming . ja konkreetselt see näitab seda , ma arvan , et see on väga-väga oluline . et ähm, jumal annab muidugi olemust , ta loob äh, Aadamat . aga see loomine on ka äh, ühinemine . ja see tähendab , need kaks sõrme nagu puudutavad üksteist ja just juulikuus üks sõber saatis mulle Roomast väga ilusat kaarti , mis näitas ju seda , need kaks või jumala käsi ja , ja , ja inimese käsi . ja kui ja need kaks sõrme , mis puudutavad üksteist . ja muidugi see on väga , kui seda vaadata , see on väga ilus sõpruse märg ja ma arvan , et see oli kindlasti see , mida see inimene tahtis öelda aga ma mõtlesin , et tegelikult see näitab , mis asi on jumalik loomine . see ei ole ainult , et jumal annab meile olemust , vaid ta muutub üheks meiega . ja seetõttu võib öelda , et , et loomine , see , et me oleme loodud . see on ka teatud müstika , müstika tähendab seda , et , et müstikud on inimesed , kes saavad , kes ühinevad jumalaga . ja , ja just see , see pilt , Aadama sõrm ja jumala sõrm . ma arvan , et näitavad seda kõige rohkem , et veel poolt , et Aadam hakkab olema , sellepärast et jumal seda tahab . aga kohe sellepärast , et ta on , ta saab ka üheks jumalaga , ta ühineb temaga . ja ma arvan , et see on see müstiline dimensioon , mis on seotud loominguga . inimene on loodud ja me olime siin kõik loodud . aga võib öelda , et olla loodud ja olla üks loojaga . Läheb , sa tegelikult , see on , läheb kokku . Nad on nagu üks ja sama reaalsus . seda ei saa öelda , ei saaks öelda , kui meie ei oleks loodud . aga me peame alati aru saama , et see , et jumal on meid loonud , see ei tähenda lihtsalt , et ta on meid viskanud maa peale ja , ja siis igaüks hakkab elama oma elu , vaid tõesti see loomine , see tähendab , et et meie , et , et jumala sõrm puudutab meie sõrme . see tähendab seda , et meie elu eesmärk , meie elu mõte , see ei ole ainult seda , et meie hakkame elama ja elame oma elu maa peal . vaid see on tegelikult see üheksa saamine , mis algab siis , kui Jumal loob meid ja äh, areneb senikini meie saame täielikuks , täielikult üheks temaga , siis kui tema on täielikult meie sees , siis kui meie näeme teda nii , nagu ta meid näeb . ja see on see , mida see Michelangelo fresko pani mind mõtlema , et , et , et loomine ei ole ainult , ei seisne ainult selles , et keegi hakkab elama , vaid loomine on ka müstiline müstiline reaalsus , see tähendab , et keegi hakkab üheks saama oma loojaga . kui ei oleks loojad , siis me oleksime ainult sellised juhuslikud öö, nagu olendid . aga kui meil , kui meil on looja , kui me oleme loodud , siis see üheks saamine on oluline , see nagu müstiline , müstiline elu müstika kui , kui just hingeline nähtus on , on , on , on tõesti meie elu nagu suund , meie elu eesmärk . ja tuleb selline aeg , kus tõesti me tunneme üha rohkem , kuidas jumala puudutus , kuidas tema sõrm puudutab meie sõrme . ja võib-olla meie oleme igaüks meist on , mitte võib-olla kõik ei ole veel seda tundnud , sest jumalal on oma aeg iga inimese jaoks . aga meie oleme igaüks meist oma elus , on äh, kuidagi tajunud vahel , kuidas see jumala puudutus on äh, , kuidas meie tajume seda . kuidas jumal puudutab meie sõrme ja kuidas mitte ainult , et ta , ta loob meid , vaid , vaid ta armastab meid vaid ta , ta saab üheks meiega , keegi ei ole juhuslikult silma peal , vaid igaüks me, meist on silma peal ainult sellepärast , et jumal on puudutanud tema , tema sõrme . sellega ma tahtsin täna , täna alustada , et , et minu jaoks see looming või loomine , et sellel on kaks nagu , kaks dimensiooni , üks on muidugi see , et midagi hakkab olema , mingi maailm hakkab tekkima . ja teine on see , et me saame üheks . et loomine ühendab meid Jumalaga . nii , nüüd et teine , et see järgmine mõte , mille , millest ma tahtsin natukene rääkida , on just see , et milles seistneb , kuidas toimus siis see jumalik loomine . me oleme kõik lugenud muidugi esimese Moosese raamatut , ma soovitan teile seda uuesti ja uuesti lugeda . ja muidugi see esimene lause on lihtsalt midagi , mis inglise keeles , ma arvan , et nad ütlevad mindblowing , midagi , mis , mis tõesti ületab meie mõistus ja see on need sõnad , alguses lõi jumal taeva ja maa . see tähendab , et meie piipli perspektiivis loomine tähendab , et me olime loodud tõesti ei milleski . ma olen , nagu ma, ma ütlesin teile , minu akadeemiline nagu taust on, on pigem siis suunatud just teaduste teaduste poole ja füüsika ja , ja nii edasi . ja just selline mõte meie , meiesuguste inimeste jaoks . see , et , et loomine toimub niimoodi ei milleski . et kõik on tulnud ei milleski , kaasa arvatud ruum ja aeg . see on midagi , mis lihtsalt ületab tõesti meie , meie mõistust . ja ma arvan , et äh, piibel on see , minu meelest see ainukene raamat , mis annab seda mõista sellisel viisil , just sellepärast , et ta algab nende sõnadega . alguses Jumal lõi . üks on , ma olen proovinud vaadata , uurida kõiksuguseid äh, kõiksuguseid tekste ja, ja traditsioone , nii filosoofilised traditsioonid kui ka religioossed . nii need hindu, hinduismi tekstid kui koraan , kui, kui kõike ja, ja muuhulgas ja muidugi kõik need Babylonia müütid ja, ja muud , mille kohta öeldakse sageli , et nad on väga sarnased piibliga ja kindlasti teadussarnasus on aga see sarnasus on siiski piiratud , sest inimese jaoks , vähemalt kõikide nende traditsioonide jaoks , kaasa arvatud islam , loomine on siiski mingil määral alati midagi teha millegagi , mis on juba olemas . aga see mõte , et ei olnud varem mitte midagi mitte ühtegi protsessi ei olnud , mitte mi, mingisugust nagu tootmist . see , mida ladina keeles nimetatakse just looming , loomine nihilo, ei milleski . see on midagi , mis , kuidas öelda , mis teeb , et meie , meie nagu , nagu väljume meie universumist . see on midagi , mis tõesti ületab kõik seda , mida meie võime edekuutada teadlane , ta otsib alati , millised protsessid on jõudnud selleni , et midagi oleks olemas . hakkame öelda , et midagi on tulnud , et tegelikult kõik on tulnud ilma mingisuguse protsessita . ilma mingi , mingisuguse tootmiseta , ilma et kõik ei oleks midagi kombineerinud , vaid kõik , mitte midagi ei olnud . ja siis kõik hakkas nagu tekkima . ei olnud sellist progressiivset tekkimist . see on midagi , mida , mis teadlase jaoks on tõesti väga , ma ütleksin väga arusaamatu . ja väga fatsineeriv , see on väga lummav . mõelda niimoodi , et nii on olnud aluses . ja võib öelda , et piibel on just see , see koht , kus meie leiame selle mõtte ja ma arvan , et see on kõige radikaalsem arusaam just looma , jumala loomingust . muidugi proovige tõesti välja jätta kõiksugused ja kõik need meie ettearvamused või , või eelarvamused selle kohta , kuidas midagi on hakanud olema . ja , ja , ja , ja siis , kui olete kõik seda nagu evakueerinud ja, ja kõrvale pannud , siis , siis võib-olla hakkate aru saama , et kui suur asi , kui uskumatu asi on see , et looja on loonud ei milleski . see paneb meid avastama , et looja on just totaalselt ilma piirideta . kui looja oleks kasutanud mingisugust mateeriat , mis oleks olnud varem , kreeklased , roomlased uskusid , et varem oli olnud , kas vett oli olnud või õhku või teatud erinevad elementid . täised religioosse traditsioonid ütlevad , et mingisugune nagu ühesõnaga midagi , mis oli ilma vormita , oli olemas . aga kõikide , kõikide jaoks lihtsalt loomine , see on vormi andmine piiblile jaoks loomine ei ole vormi andmine . see on lihtsalt loomine ei milleski , eks nii loo ja seetõttu seesama Jumal , kes seesama looja ei ole piiratud , selle pärast ta ei kasuta midagi . tal ei ole vajadust luua . tal ei ole piiranguid , ta on totaalselt vaba . ja kui ta on totaalselt vaba , see tähendab , et ta loob ainult just armastusest . ainult armastus võib seletada seda , et ilma mingisuguse vajaduseta , ilma et, et ta oleks midagi käsutanud , Jumal on meid loonud . see läheb palju kaugemale kui kõik see , mis teadused saavad meile öelda . küll on praegu on , on öeldud , et , et on alati inimesed , kes püüavad seletada , kasutada , ma ei tea , kvantmehaanikat või selliseid asju , et , et seletada , et kuidas on võimalik , et , et maailm oleks tekkinud ei milleski . aga siiski nad alati eeldavad seda , et on olemas juba midagi , mõned seadused , mõned püsivad andmed . aga nad vaevavad alati midagi aga loomingu reaalsus on tegelikult palju sügavam kui kõik see , mida need , need inimesed on , nagu püüavad mõelda . seetõttu me peame alati olema väga ettevaatlikud näiteks kui , kui äh, proovitakse seostada teatud , teatud füüsilisi , kosmoloogilisi sündmusi piibliga äh, mäletan , ma olen lugenud kunagi , et see katoliku preester muuhulgas , kes esimene , kes esimest korda tuli välja suure pauku teooriaga . kahekümnenda sajandi alguses , nagu meie teame , Einstein alguses ei tahtnud seda uskuda , sest ta leidis , et see on liiga , liiga kristlik see , see jutt , et äh, . Äh, aga praegu see on kõige levinum teooria , aga tema äh, , ta oli Lõvainia ülikooli äh, professor tema ütle ja , ja või ka selline katoliku preester ja või ka nagu tugeva uskuga , aga ta ütles , ma ei ole kunagi , ma ei ole kunagi öö, mõelnud , et suur pauk , see võiks olla seesama , mida piibel meile ütleb Esimeses Mooses raamatus , kui öeldakse , et alguses Jumal lõi taeva ja maa . ta ütles , ma , ma ei ole kunagi mõelnud , see võiks olla sama sündmus mm, . mille üles ei ole suur pauks on juba just need protsessid , mis toimuvad loomingu ees . aga loomine , see on , see on palju rohkem . see on midagi , mis ületab seda . nii ja kogu võttes ja sellega see on , ma , see on üks nagu vahe . üks nagu järeldus , mida ma , ma ütlen , see , mis on , ütleme , ilus või niimoodi öelda uh, jumaliku loominguga . see on just see , et uh, , et on nii radikaalne . et uh, , et jumal on , on tõesti kõik , kõik loonud ja ta ei olnud midagi ennem . ja kui ta on kõik loonud , see tähendab , et ta on täiesti vaba . tal ei ole absoluutselt mingisugust kohustust , mingisugust vajadust mingisugust piirangut , sest ta teeb ise kõik . ja järelikult tõesti ainukene viis seda mõista on öelda , ütleme , ainukene põhjus , miks me ju üldse siin oleme . see on selline täielikult vaba armastus , millega jumal on otsustanud , et me oleksime olemas . nii et loomise eesmärk . see on just see , õnn . ja me võime seda lugeda näiteks , kui , kui piiblis . mitu korda , kui Jumal loob , paistab , et , et ühel hetkel ta , ta peatub . ja siis Jumal nägi , et see hea oli ja äh, piibel ütleb seda meile mitte ainult üks korda ja ka mitu korda . jumal nägi , et see hea oli . see on nii nagu muidugi , see on selline väga natukene inimese keskne äh, nagu arusaam asjast , aga , aga see on nii nagu , kui Jumal peatub ja vaatab seda , mida ta on teinud ja nagu , kui ta avastab , et see on hea nii nagu , kui ta avastab mingi uus väärtus on kuidagi loodud sellest , mida ta on teinud . ja see näitab seda , et , et selleks on meie maailm loodud . et meie , meie vaataksime teda . ja meie näeksime teda . see on see , mida kristlik traditsioon nimetab kontemplatsiooniks , kontemplatsioon , kontemplatsioon ja see on , see on see, see , mida jumal teeb , kui ta on loonud , ta nägi , et see hea oli . ta ei otsustanud , et see hea oli , vaid ta nägi seda . ja meie , me olime ka kutsutud nägema seda ilu ja seda , mis teeb meid õnnelikuks . ja seal ma arvan , et meie võime juba leida teatud seos jumaliku loomingu , ja inimliku loomingu vahel . just see , see vaatamine , vaatlemine . see , et inimene vaatleb , näeb . et see on, see on hea . nii nagu jumal tegi seda algusest peale . loomisega on seotud just see , see , et inimene vaatab , inimene näeb . kuidagi inimene võtab enda sisse seda , mida mis asub tema ees . ja nüüd , kui meie ja sellepärast , et minu , minu soov on siiski rääkida just inimlikust loomingust . et vaatame natukene , kuidas me võiksime natukene rohkem aru saada sellest , mis on inimlik looming , kuidas inimene loob . muidugi inimene ei loo nagu jumal . meie ainult kasutame asju me . meie , meie vajame , meie ise ei, ei, ei loo midagi vaid selleks , et see laud ja see tool hakkaksid olema , siis me paneme kokku erinevad asjad , erinevad materjalid . nii et esialgu paistab , et meie ei ole midagi muud , kui , kui ütleme , tootjad või, või töölised . meie kasutame midagi , mis on, on juba olemas , mis on meile juba antud ja see , see on see , mis teeb muidugi , et meie looming on , on väga kaugel jumala loomingust . aga samas ta , seesama inimlik looming , mingil määral ta loob ka maailma . ta loob uusi maailmu . kui me mõtleme näiteks kunsti päritolu peale , mille kohta meie teame muidugi väga-väga vähe , see on selge . aga ma lugesin näiteks seda , et mõned kuud tagasi avastati , see oli Põhja-Hispaanias , seda mõned , mõned joonised , natukene punakad , mingi kalju peale . mis on dateeritud peaaegu nagu sada tuhat aastat enne Kristust . ja see tähendab seal aia- , kus Euroopas elasid mitte meiesugused inimesed , vaid need neandertallased ja seal sellest just võib järeldada , et kunst oli juba nende juures olemas . ja tegelikult , kui ma lugesin seda , siis on uskumatu , kui tegelikult see muutab väga palju . kui meie mõtleme näiteks , milline võiks olla . ühe inimese nagu , kuidas sa sisemine maailm , kes elas sada tuhat aastat tagasi kes ärkab üles hommikuti koopas ja kelle elu eesmärk on tappa mingit mammutit mingi kivi , kivikirvega Proov, . proovige nagu ette heigutada . mis on , kuidas selle , selle inimese nagu sisemus ja , ja , ja mõttemaailm . et ei juhtu , see on väga-väga raske no ütleme , et aga see on nii erinev elu . et ma ei kujuta ette , kuidas need inimesed võisid elada , kuidas nad võisid tunda , mõelda sellise eluga . aga kui meie mõtleme näiteks , et kui see neandertallane oli , juba hakkas , läks tööle , ütleme niimoodi , läks otsima oma , oma mahutit aga siis ühel hetkel ta peatub ühe kalju juures ja vaatab . ja siis ta teeb mõned , joonistab midagi punases . üks liin ja teine ja kolmas . ja ta vaatab ja leiab , see meeldib , et see meeldib talle . ja see on ilus ja siis ta läheb edasi otsima oma , oma , oma mammuteid hmm. . siis sel hetkel , kui ta on seda joonistanud . mõelge natukene . ja siis , siis me , kui , kui lähedas , me tunneme ennast just temaga . sellepärast , et ta on peatunud . et ta on teinud midagi ilma , et see oleks , et selleks oleks mingi põhjus , mingi pragmaatiline põhjus . ta tegi midagi , ta joonistas ainult sellepärast , et talle meeldis . ta leidis , et see oli ilus . sel hetkel meie tunneme ennast , meie tunneme , et tema on inimene . meie tunneme palju rohkem , et ta on meile lähemal . tema elu on absoluutselt erinev meie omast ja , ja ma arvan , et keegi meie seas ei saa kunagi ette kujutada , kuidas , kuidas need inimesed mõtlesid . aga see just see kunst , olgu , et see on väga primitiivne kunst , see , et inimene teeb midagi ilma põhjuseta . lihtsalt sellepärast , et ta saab näha . ja ta näeb , et see on hea , et ta näeb , et see on ilus . siis see teeb , meie tunneme ennast inimestena ei ole midagi äh, ilusamat , ei ole midagi inimlikumat kui just see kunst . sellepärast , et see on midagi , mida meie teeme täiesti vabalt . mitte sellepärast , et me peame sööma , mitte sellepärast , et me peame midagi tegema . ja see on midagi , mida meie , meie näeme , mida meie vaatleme . ja me tunneme teatud , me tunneme ennast õnnelikult , kui meie seda teeme ja see ühendab meid . me võime , ma arvan , et me võime öö, otsida või , või avastada väga palju asju näiteks äh, nende äh, , meie esivanemate kohta . aga see ei , ei , ei lähenda meid neile , sellepärast et nende eluviis , nende elueesmärgid on nii, nii erilisi , erinevad , et , et meie ei kujuta ette . aga meie ühineme nendega siis , kui meie näeme , et üks nendest on peatunud ja ta on joonistanud kolm või neli äh, nagu liini ning et see on ilus , see on geomeetriline , see on , seal on teatud ilu . siis meie tunneme , et me oleme äh, nagu üks . ja seetõttu ma arvan , et me võime öelda , et äh, inimlik loomine , kunst antud juhul see on midagi , mis ühelt poolt kindlasti teeb meid õnnelikuks . ja see on midagi , mis ühendab meid . ja see on minu jaoks just need kaks , kaks dimensiooni , mis on . mis on seotud kunstiga ja inimliku , inimliku loomisega . ja et see on minu , nüüd minu viimane osa et mis on siis tänapäeval võib-olla kunsti tähendus või ütleme mitte kogu kunsti aga , aga eelkõige nagu inimliku loomise tähendus ? ma arvan , et me võime öelda samuti , et , et nii nagu on jumalik looja , samuti võib öelda , et kui inimene loob , eriti kui ta loob kunstid , siis ta vabastab ennast omaenda piiridest . ja ta kuidagi avastab mingit maailma , mis ei ole ainult see , see maailm , see , see materiaalne maailm , kus me elame . nagu see neandetalllane , kes teeb oma , oma , oma , oma joonised . see tähendab , et seal , selle kalju , selles kaljus ta, ta näeb midagi muud kui lihtsalt see materjalsus . ta näeb midagi , ta näeb mingi ilu inimlik looja . võib öelda , et mis on tema loomise eesmärk . see ei saa olla midagi muud kui just õnn . nii nagu , nii nagu jumal nägi , et see oli hea . samamoodi loomise ja eriti kunst , ütleme kunstniku loomise eesmärk . see on just see , see õnn . teha meid õnnelikuks . üks , ma vabandan , et praegu mul , mulle tuleb üks , üks asi pähe praegu , et kui ma , kui ma siia tulin , siis , siis Lembit Peterson oli , nii hea , et , et tahtis mulle seletada saleta, , seletada mitmeid asju eesti keele kohta . ja mina küsisin tema käest , aga kust tuleb , kas ei saaks teha ilma selle õ täheta ? kas peab tõesti ütelda kogu aeg õ , sest see on kõige raskem võib-olla . ja siis tema , tema ütles , mulle ei, ei saa , sellepärast et sellepärast , et õ tehti eesti keeles kuidagi näitab kõik seda , mis on äh, positiivne , mis on hea nagu õnn , nagu äh, rõõm äh, . ja siis ma , ma ütlesin , aga kuidas on siis äh, õudusega näiteks , et äh, , et kõik on, on ka nagu suhteline , aga igal juhul see õ teht ma usun küll , et võib-olla ta , ta tähendab just eestlase jaoks õnnelikku elu . igal juhul see on see äh, , nagu see suur äh, , suur dimensioon , kui , kui loomine on reaalne , see tähendab , ta on vaba . ta ei, ei tule just vajadusest , kuigi muidugi kunstnik peab ka teenima oma , oma , oma leiba , see on päris selge aga see reaalne loomine , see on midagi , mis just tuleb meie , meie hinges , mis , mis on nagu ilma vajaduseta , ilma põhjuseta . aga mis on selline , kui meie seda näeme , siis meie , meie tunneme teatud õnne . ja see teine , teine aspekt on ka olemas see ühtsus . selles mõttes ma arvan , et , et kunst on , see on midagi , mida me võiksime võrrelda keelega keel on tehtud mitte minu enda jaoks , vaid teiste jaoks . eelkõige näiteks , kui , kui ma räägin , kui ma ütlen teile sõnu , siis see , mis , mis toimub , ma arvan , et me kõik saame sellest aru , see ei ole , et minu suust tulevad välja mõned , noh , mõned sõnad ja kes jõuavad teieni ja , ja tulevad teie sisse kõrvade kaudu , näiteks . see ei ole niimoodi , et keel äh, nagu toimub . muidugi , kui teil on maskid , see tähendab , et , et on alati võimalik nagu saata midagi , aga igal juhul sõnad mitte . see , mida sõnad teevad . see on see , et see , mida ma ütlen , ei lähe füüsiliselt teise inimene sisse , vaid see tekitab teise inimese sees , tema mõttemaailmas , midagi , mis on sarnane minu oma mõttemaailmaga . ja see on see , mis teeb , et keel ühendab , ühendab inimesi reaalselt . mitte sellepärast , et keegi saadab sõnu ja , ja füü, need, mõned füüsilised asjad nagu lähevad teise inimese sisse , vaid sellepärast , et , et keele kaudu see kuulaja kuidagi saab teatud sarnasust või , või muutub sarnaseks minu mõttemaailmaga . ja kunstiga see on , ma arvan , et see on sama asi , vaid see peaks olema alati sama , sama asi , see tähendab , et , et , et kunst on nagu keel , mis on antud , mis on mõeldud selleks , et ühendada inimesi . nii nagu ma tunnen ennast palju , palju kuidas seda . sarnasena neonatalasega , kui ma näen , et ta on kunsti teinud , mitte siis , kui ma näen , et ta on mammutit tapnud . siis samamoodi praegu ja teie , kes olite kunstnikud , see on see , mida ma , ma paluksin teile muidugi , et sellises maailmas , kus kogu igal pool öeldakse , et , et puudub just ühtsus ja see polariseerumine on nii , nii tugev , et siis , siis kunst peaks just olema see , mis meid , meid ühendab . peaks olema see keel . muidugi , see on ka selge , et nagu keelega , keel nagu meie teame , võib-olla küll midagi , mis ühendab , aga kahjuks on sageli ka midagi , mis lahutab . meie elame sellises maailmas , kus niimoodi on , aga me võime öelda , et põhimõtteliselt keel on loodud mitte selleks , et lahutada , vaid just selleks , et ühendada ja kunstiga on sama asi . kunst võib ka vahel lahutada inimesi . ja , ja ma ei tea , natsi või , või , või nõukogude aegne kunst võib-olla on lahutanud just inimesi . või ma , ma mäletan , et need , kes tulid Prantsusmaalt , et kunagi on oli , ma olen kõik seda õppinud , et kui Victor Hugo näidend Erneni nagu tuli esimest korda lavale , siis tekkis nii suur kaklus lausa kriitikute ja publiku , publiku sees , et seda tänaseni nimetatakse . see tähendab Erneni lahinguks , Erneni ei ole asukod , vaid see on lihtsalt teatri teatrinäidend , kes , mis tekitas väga palju just vastuolusid . aga üldiselt kunst on just selleks , et oma loomuse poolest ta ühendab meid . ja et , et nüüd lõpetuseks ma , et seda võib-olla näidata . ma tuletaksin meelde seda , võib-olla olete lugenud seda lugu , see on üks asi , mida vend Roževši see tese, tese asutaja kunagi rääkis , kuidas ta alustas oma nagu tese, nagu tegevust . ja ta , ta ütles seda , et kunagi kohe pärast täismaailmasõda , võib-olla paar aastat hiljem , ühel päeval , ma ei tea , ta oli rongijaamas Šveitsis kuskil ja ta nägi , kuidas ühelt poolt ühes suunas oli üks grupp prantsuse tudengeid . ja teiselt poolt nagu vastas raudtee nagu teiselt poolt oli mingi sakslaste tudengite grupp , kes läksid nagu teises suunas . ja see oli paar aastat pärast , pärast sõda . nagu meie kõik teame , muidugi see . Natsi okupatsioon Prantsusmaal oli olnud väga , väga , väga karm . ja muidugi sõja lõpp oli olnud Saksamaal ka väga , väga karm ja , ja harrastamatu . ühesõnaga nende kahe grupi vahel oli tohutult suur viha ja vihkamine ja siis need noored seal ühel ja teisel pool hakkasid äh, niimoodi üksteist sõimama ja , ja , ja kive iskama . ja olukord hakkas juba päris ohtlikuks muutuma . et , et noored hakkavad täiesti päriselt kaklema . ja siis paistab , et ühel hetkel keegi , ma ei tea , kas prantslaste grupis või sakslaste grupis , keegi hakkas laulma mingit hümni . ma ei tea , kas see oli või midagi sarnast ja siis teine grupp hakkas ka laulma . ja mõlemalt poolt nad said aru . et nad olid mõlemad võimelised laulma sedasama hümni . et neil oli selles mõttes nagu ühine või sama , sama usk , võiks öelda . et neil oli ka südames samad laulud ja , ja , siis ütleb , et, et sel hetkel kohe see olukord , mis oli tekkinud , muutus kohe palju-palju rahulikumaks . sellepärast , et nad olid hakanud kõik mõlemalt poolt hakkasid laulma sedasama hümni ja , ja kuidagi , kuidagi tundsid oma , et nad olid vennad , et nad olid õed , mitte enam vaenlased . ja selle just laulmise ees kõik see , mis oli toimunud , kõik see draamat , need tragöödiad , kogu see, see viha , see vihkamine . vaat ühel hetkel nad olid ära tundnud , et tegelikult me olime sarnased , me olime needsamad . ja otsad vennad ja, ja õed ja kes eriti teie , kes olete kunstnikud . ma öelge , et , et teil on suur , suur vastutus ma arvan , et inimliku loominguga nagu jumaliku loomingu puhul on väga seotud ühelt poolt see , et , et see eesmärk , see on tõesti õnn . jumal nägi , et see oli hea . ja hea on just see , mis teeb meid õnnelikuks . et täpselt see , see üheks saamine . nii nagu ähm, jumal puudutas , aadama sõrme , siis samal viisil me võime öelda , et , et kunstiga meie avastame seda , mis on kõikide inimeste südames ühine . seda , mida meie kõik mõistame . meile võivad olla väga erinevad arvamused , poliitilised ja muud . aga ainult see , et me oleme võimelised vaatama ühte ja sama asja ja näge, nägema , et see on hea ja see on ilus . see on üks suur asi <kühim> . nii ma , vabandan , kui ma olen olnud äh, natukene pikk , aga , aga lihtsalt see on see , mida ma , ma mõtlesin täna äh, . see , millest ma mõtlesin täna teile rääkida äh, ja . ja ma , ma arvan küll , et praeguses maailmas me vajame võib-olla uuesti avastada äh, kunsti või veelpool , kui õnne tee ja , ja tähtsaltpoolt kui , kui ühtsuse tee , et, et , et meie saaksime üheks selle ilu kaudu , selle kunsti kaudu , mis teeb meid inimlikuks . ja ma tõesti usun , et kui kunsti kaudu me saame natukene aru näiteks Nende inimeste hinges , kes elasid sada tuhat aastat enne meid hoopis teises maailmas ja teistes tingimustes . siis me võime loota , et , et just kunsti kaudu meie vastaksime , et isegi kui meie maailm on nii keeruline ja , ja , ja ei , muidugi on konflikte igal pool , aga selle kaudu ka mitte ainult võib-olla kunsti kaudu , aga selle kaudu leida seda ühtsust ja muidugi mul on väga hea meel , et on iklaste ordu kuidagi on aktiivselt seotud sellega ja , ja , ja , ja püüab just näidata . kui hea on jumala looming ja kui hea on inimlik looming ja sellega tuua võib-olla rahu inimese , inimestele , et oleks rohkem rahu just inimese südames nii ja ma , ma tänan teid igal juhul tähelepanu eest ja , ja ma tänan teid , Amsat , Venat ja Jõet , kes olete tulnud kaugelt teie kohaloliku ees meie , meie seas nende päevade jooksul . aitäh . Merci beaucoup, monseigneur Philippe Jourdan, pour cette méditation, pour nous avoir aidés à approfondir le mystère, les fondements de ce qu'est la création comme source d'unité, de cette unité que cherchent tous les hommes ici, en, en, dans ce pays, en Estonie, et cette, cette recherche profonde. Euh, nous avons vécu ce matin une expérience euh, à travers la danse. Une sœur nous a aidés et lors de cette expérience, euh, de cet atelier, euh, je crois que nous tous, certains étaient un peu effrayés, euh, nous avons euh, vécu cette expérience euh, de l'unité, de la communion, euh, voilà, et de nous laisser porter. Parce qu'il y avait à la fois le mystère de la communion, le mystère de la beauté, et, et c'est ce qui nous porte. Et je crois que dans l'ordre dominicain, malgré toutes nos fragilités, car il y en a des fragilités euh, non seulement numériques, mais voilà, de, de porter ce, ce projet de prédication sous de, de, de multiples formes. Et le maître de l'ordre a eu l'occasion. Dans, sa, dans son enseignement, d'ouvrir notre horizon. Euh, la manière dont vous êtes revenu sur ce, ce dessin dans le nord de l'Espagne, euh, je crois que nous, nous ouvre cet horizon sur le mystère de l'être humain et comment, euh, voilà, dans, dans quelque chose de très quotidien, euh, vient s'inscrire ce désir du beau, de l'harmonie et de, de, de ce qui éveille tout d'un coup euh, le plus profond de l'homme à, à la beauté, à l'harmonie et, et, et à ce qui nous donne réellement du bonheur. Euh, je pense qu'il y a de la place euh, pour des questions. Euh, nous n'avons pas, je ne sais pas s'il y a aussi de la place pour des questions sur votre église en Estonie. Euh, voilà. Peut-être peut que ceux qui sont là ont aussi envie. Et il y a le frère Alain Arnaud, peut-être il a reçu aussi des questions. Non, il n'y a pas de questions pour l'instant de, de ceux qui nous rejoignent par Zoom. Voilà, la parole est à l'Assemblée. Yes, um, first of all, uh, I want to thank you. Um, I uh, really was touched by um, the thought that um, not only the artist is, in a way, participating or reenacting um, what God did. With creation, um, but that also the person who receives, uh, the one who looks, who contemplates, is um, doing what God did. And um, I, I feel this um, is, is a present I received from you through your uh, talk, this idea. Um, and um, I think this is something uh, we, we can learn, especially uh, from, from the people living in the North, um, the power uh, to stay in the silence and to look to contemplate. Uh, so I really wanted to thank you for putting your finger on this point and bringing us in, in contact with this. Thank you. see, see , see ei ole päris äh, nagu . see ei olnud kü küsimus , nii ma, ma, nagu ma, ma , ma sain , sain aru , aga , aga praegu see , mida te ütlesite nagu tuletas mulle meelde seda , mida , kui , kui äh, nagu , nagu ma ütlesin enne kui ma , enne pressiksaamist ma õppisin ähm, Pariisis ja õppisin ehitusinseneriks . ja meil ähm, koolis oli ka need sellised tunn, või tunnid või üks aine , mille nimi oli ähm, . Äh, nagu urbanism , mis tähendab , et äh, noh , kuidas , kuidas äh, ehitada , kuidas äh, mõista . ja , ja , ja konkreetselt ja kuidas . kui ma ei tea , kui peab ehitama nagu uusi linnu või , või, või linnaosi , siis kuidas , kuidas seda teha ja mäletan , et meie õppejõud ütles meile , et , et vaadake , et arhitektid on väga tähtsad ma ei tea , kas siin teie , teie seas on, on mõni arhitekt , aga meie sellega ei olnud ega nõus , sest me olime kõik insenerid ja tavaliselt me mõtlesime , et need , kes on tähtsad , on just insenerid , mitte arhitektid . aga , aga ta ütles meile , et jah , mõni mõte oli see just , et üks maja võib isegi nagu püsti seista isegi ilma arhitektita , aga mitte ilma insenerita . oli väga selline pragmaatiline , aga ta ütles , et vaadake , kui ei ole arhitekte , kes , kes nagu mõtestavad , kuidas , kes mõtlevad , kuidas linn peab , peab olema , kuidas majad peavad kuidagi no peegeldavad nagu inimeste just inimsust , kui lihtsalt ehitatakse asju , siis on parim viis , et pärast see linn oleks täis , täis kurjate lindudega . sest kui inimene elab tingimustel , mis võib-olla on , on , on normaalsed , aga näiteks sellises linnas , kus ei ole kesklinna , näiteks kus inimesed ei saa omavahel kokku , kus ei ole ilu , siis inimene muutub lihtsalt loomaks uuesti . ja vastupidi , kui linn on hästi mõeldud nii , et , et inimene tunneks ennast nagu kodus ja ta saaks teistega kohtuda . et ta ei oleks ainult inimene , kes elab teatud kastis , vaid vaid kes saab niimoodi nagu meeldivalt elada , et näiteks sellepärast , et tal on ka mõni , mõned parkid lähedal , natuke rohelust ja nii edasi , siis see muutab inimese väga , väga , väga sügavalt . meie vahel , eriti need , kes nagu mina , me oleme õppinud seda , mida me oleme õppinud , meil on selline väga pragmaatiline , arusaam võib-olla inimesest ja , ja sellest , mis võib muuta inimese õnnelikuks . see , et , et kõige , et saaks täida tema vajadusi . aga , aga just ütleme , kunst ja ilu otsimine teeb inimese nagu , muudab inimese elu nagu õnnelikumaks ja , ja seetõttu , seetõttu ta ütles , et on vaja , et oleksid arhitektid ja arhitektid ja eriti linnaarhitektid . sest muidu pärast noored , pärast , ühesõnaga muidu inimesed ei leia rahu . ja see on vahel huvitav , kuidas just materiaalsed asjad nagu just kunst on ka materiaalne , kuidas see võib mõjuda spirituaalselt hingele ? nii et kui inimese ümber ei ole piisavalt ilu , siis ta muutub loomaks tõesti . ja vastupidi , kui ta , kui ta leiab ilu , siis , siis ta muutub inimlikumaks . ja seetõttu kõik need režiimid , kes püüdsid ainult täita , rahuldada inimeste vajadusi , materiaalseid vajadusi , nad ei ole , ei ole püsinud sellepärast , et inimene vajab , vajab midagi muud . ja nüüd , Ven , teie rääkisite ka nagu tantsimisest ja , ja , ja see tuletab meelde mulle ka midagi muud , mis , mis toimus . see oli enne seda , kui ma lahkusin Prantsusmaalt , see oli viimane , viimane matus , mida ma , ma , ma pidasin Pariisis . matus , tavaliselt ei ole selline väga rõõmus tegevus , eks ole . aga see oli üks , üks inimene , kes oli tulnud . elefantiluu rannikult , et nagu suurema jõust Pariisi . mingi suhteline tehtis , tehtis pere seal . elefantiluu rannikul Cote d' Ivo ja , ja ta suri haiglas ja kuna ma tundsin teatud nimed nagu pereliikmeid , siis nad palusid , et enne kui teda viia tagasi Abidjanisse , et , et ma pidaksin matust just haigla kabelis . ja siis ma , ma, ma tulin nagu ja, ja oli see kirst ja ümber olid , ma ei tea , sada viiskümmend või kakssada . Äh, siis elefant , elefantiluuraniku inimesed , kes elasid Pariisis , kõik väga , väga , väga elegantsed ja väga , väga pidulikult riietatud . ja , ja siis tuli , ma olin peaaegu valmis alustama seda missat . ja , ja tulid kaks preestrit veel , nad olid Kongost pärit . ja , ja ütlesid , kuulge , teie olete see pea pead selle pärast , sellepärast et pere on seda palunud . nii et see on teie , teie , teie asi . meie , meie tegeleme pigem , tegeleme , tegeleme just laulmisega ja tantsimisega . ja , ja siis ärge , ärge ise nagu , ärge tehke midagi sellega . ärge hakake midagi laulma . meie mõtleme selle peale ja nii , et siis ma hakkasin tegema , pidama missad ja, ja , ja tõesti nad , ühel hetkel nad hakkasid laulma ja nende jaoks laulmine läheb alati koos tantsimisega . ja siis nad kogu see , või ma ei tea , sada viiskümmend või kakssada , kakssada inimest hakkasid , hakkasid tantsima tõesti . ja nagu nemad teevad , see tähendab , et koos ja , ja väga harmooniliselt peab ütlema , aga üks samm edasi ja tagasi ja parimal pool , vasakul pool ja ühesõnaga kogu see publik nagu liikus niimoodi tantsides ja , ja nad laulsid . ja see oli minu jaoks täiesti äh, uskumatu , et äh, see oli väga ilus tõesti . ja see , mis võib-olla oleks olnud natuke imelik mingi Pariisi koguduses , prantslastega ja seetõttu need kongolased ütlesid mulle , et ärge tehke midagi , lihtsalt teie peate, peate nagu , te püüdsite , mis saad , aga meie tegeleme just selle ülejäänuga . aga see , see tantsimine oli nii , nii pidulik ja , ja samas väga rõõmus , mitte sugugi äh, äh, nagu banaalne või vulgaarne , vaid tõesti ja , ja ma ei ole kunagi tundnud nii suurt rõõmu , võiks öelda matuse lõpul kui selle nagu Aafrika matuse lõpul , sellepärast et , et see tantsimine oli nagu midagi , mis , mis ülendab , ülendas hinge . ja mida ma , ma ei näinud hiljem varem , vabandust , ja hiljem ka mitte , sest siin Eestis peab ütlema , et traditsioonid on, on natukene täisolulised ja mis seal meil selliseid asju ei tee . me tundsime hea meelega seda küll , aga , aga kirikus ma ei ole veel seda näinud . aga igal juhul see , see oli selline väga , väga õilis kogemus mul ja , ja, ja ühesõnaga see näitab , et et noh , kui palju meie saame no, , kui palju . selline laulmine või tantsimine , kui palju see võib isegi aidata Jumalat austada ja armastada ja , ja, ja tunnetada . nii selline isiklik äh, , isiklik mälestus muidugi , muidu igal , igal rahval on ka oma , oma traditsioonid , eks ole , ja on, on need , kellel on just sellised väga , väga erilised nagu Aafrikas ja meil on siin hoopis nagu teistsugused traditsioonid , aga võib öelda , et iga , igal viisil saab väljendada oma , oma armastust ka jumalale väga , väga erineval viisil . Uh, thank you for uh, sorry. Thank you for uh, these reflections um, i was thinking of uh, the question of gratuity in the act of, of creation you you mentioned in the beginning that uh, god did not owe us a creation and actually asking the question is already kind of stupid because to ask the question we need to be there already as creators in front of god and and I was thinking, what does it mean for the artist when he creates and participates in creation? What is he pursuing? What is he? Uh... I, I'm thinking about that, especially because you mentioned the joy and mm -hmm. the communion that the work of art can bring about, as being a, a, a point where everyone meets and the community gathered and it made is made manifest. And uh, I, I was wondering if you had some, some further uh Thoughts on that, on that idea, and what it can tell us about God and His own intent and and will uh, in in the act of creation, in the act of creation of of uh, of God. You you mean of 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 man? Of uh... I was mm -hmm. thinking of God. Yes, mm -hmm. starting from your consideration about uh, the joy in the. But mm -hmm. it can be also about the artist himself. <laughs> oma , lihtsalt jumala kohta muidugi on . kui me räägime , jumalast peab alati rääkida suure alandlikkusega , eks ole , et kõik see , mida meie saame öelda , tema kohta on ainult tuletatud mingil määral selles , mida meie ise kogeme siin ja praegu , nii et , et midagi saab öelda , aga see on alati väga , väga piiratud , aga . Ja siiski selles meie saame midagi , sellega saame alati midagi öelda . aga ma arvan , et eriti need, need sõnad , mis on esimeses moostises raamatus , et , et jumal nägi , et see oli hea . ja muidugi me võime öelda , milles seistneb see headus just Jumala jaoks . sa ei saa olla midagi head , mis tal endal ei oleks sest on just loojad , on kõik . nagu ma ütlesin , kui ei ole midagi väljaspoolt Jumalat , siis , see tähendab , kui kõik see , mis on , on tulnud taimile eski , siis , siis see tähendab , see headus mingil määral tuleb alati , alati Jumalast . aga võib-olla , et , et oma loomingus Jumal ka vähemalt väljendab . Rõõmu selle headuse üle , kes ta on ise . hea , see , mis on hea , see on see , mis tekitab uh, rõõmu . jumala puhul hea ei ole kunagi midagi , mis täitab mingit vajadust , mingit puudust . see on ainult midagi , mis hea võib, võib ainult olla see , mis , mis tekitab rõõmu või mis on mis on äh, just ilu ilma äh, nagu pragmaatilise vajaduseta . ja seetõttu ma arvan , et tõsi , me võime öelda , et , et äh, kui me ütleme , et , et Jumal on armastus ja Jumal , siis võib-olla Jumala loomingu valguses meie saame sellest paremini aru . kui meie püüame ju siseneda sellesse , mida see tähendab et tõesti seal ei saa olla midagi muud , kui see , seda headust ja seda , seda , seda armastust . nii et kas meie anname rõõmu jumalale ? ma arvan , et , et jah . kuigi see ei tähenda , et enne seda ta oleks kurb . aga see on lihtsalt see loomine ise , mis toob , mis annab rõõmu , mis peegeldab ka jumala jumala ilu ja Jumala , Jumala , Jumala perfektsust . nii et , et selles mõttes see , see on see suur , see on suur müsteerium kindlasti . aga , aga me võime öelda , et piibellik ilmutus on väga , väga positiivne . ja just see Jumala loomi , loomise mõiste ei milleski see on see , mis toob kõige rohkem positiivsust . kõik teised kontseptsioonid või see , see materjalism , mis käikünnaga said , on olnud eriti levinud . kõik need kontseptsioonid , kus inimene on ainult üks osa mingisugusest protsessist või ta on ainult keha , Uh, siis kõik see tegelikult on sõltumatus sellest , kas uh, see on vale või uh, , või õige okay, . aga iga lugu on kurb , alati mm. . võib-olla olete lugenud nagu mina , see uh, , see on selline tuntud uh, <coughs> , tuntud lugu , reaalne lugu paistab , et Prantsuse uh, filosoof on uh, siis suur , suur filosoof , kelle , kelle jaoks võib öelda , et hing on kõige tähtsam , ei ole midagi tähtsamat kui hing . ja igal hommikul ta kohtus ühe teise filosoofiga , kes oli puhas materjalist , tema jaoks kõik oli , oli just mateeria . ja öeldakse , et igal , igal hommikul , kui nad kohtusid , see äh, siis äh, , kes oli pigem materjalist , ütles Karteisusele , O hing , sellepärast et Karteisuse jaoks inimene on hing , ainult hing . ja sellele , sellele Karteisus vastas O liha . sellepärast , et muidugi materjalistide jaoks kõik see , mis on , on , on , on liha . aga ma ütleksin , et mõned mõ, , mõlemad kontseptsioonid on siiski üsna

kui ilus on ja kui hea on see , mida jumal on meile ilmutanud . võib-olla praegune inimene leiab , et tal ju täis põnevaid asju . võib-olla ta leiab , et religioon ei paku talle midagi , midagi põnevat või midagi , midagi ilusat . aga kui meie , meie oskame seletada , mida , mida näiteks piibel meile ütleb , mida ta sisaldab , mida Kristus on meile ütelnud , siis me võime öelda , võime öelda , et ei ole midagi ilusamat . inimene ei leia kogu oma elu jooksul midagi ilusamat kui just see , see loomine , mida Jumal on teinud , teinud temaga . ja , ja see , seesama ilu , mida meie väljendame oma , oma , oma kunstiga ja see , mida ma, ma ütlesin , et äh, vabaduse kohta , ma arvan küll , et äh, , et see , mis näitab , et , et inimene on , inimenes on just see , see vabadus , mis teeb , vahel ta teeb asju , mis ei ole ainult vajalikud äh, materiaalsetel põhjustel . ja seetõttu ma, ma võtsin seda , ma kasutasin seda , seda näidet , eks ole , see eelajalooline inimene , keda või vähemalt avastati tema , tema teosed , teosed Põhja-Hispaanias . kui sa näed , et kui sa, sa oled teinud midagi ainult selleks , et seda vaadelda , ilma et oleks mingi vajadus , siis seal on , seal on inimene . seal meie avastame inimlikkust <külk> ja kui meie võib-olla ise inimestena liiga palju oleme seotud just sellega , mida meie vajame või muidugi on kõiksugused vajadused , mida peab täitma . aga lihtsalt ühel hetkel võtta seda aega . kas või vaadata midagi ilusat , teha midagi , mis ei ole iseenesest isenes, , iseenesest kasulik . ka , mis on hea , mis on ilus , võib-olla teiste inimeste heaks see on see , mis teeb meid , mis muudab meid inimlikuks kõige , kõige rohkem . me elame väga sellises maailmas , mis on väga pragmaatiline , see on selge . ja aga meie kristlastena ja, ja inimestena me peaksime just mõtlema , et on mingi teine reaalsus ka . ning et jumal on andnud meile , on kinginud meile vabadust ja me peame kasutama seda , seda vabadust ja peame võib-olla ka nagu aeg-ajalt kaotama aega teiste jaoks , kas oma peres näiteks või oma , oma sõprade seas . mitte ainult nagu täitma teatud eesmärke , vaid tegema asju , mis on ka ilma konkreetse eesmärgita see on , ma arvan , et see , see vabadus on see , mida võib-olla praeguses maailmas me peaksime tagasi , tagasi võtma ja tagasi saama . ühesõnaga ma , ma arvan , et ma ei tea , kas see , võib-olla see ei, ei vasta päriselt sellele küsimusele , aga , aga muidugi jumala vabadus ja, ja, ja inimeste vabadus , see on ka üks veel suurem müsteerium , mida , ma ei hakkaks nagu väga , väga praegu väga , millesse ma ei hakkaks süvenema . aga mis on mingil määral seotud sellega , millest me praegu rääkisime . nii , ei ole hull , ma tänan äh, küsimuse eest <köhem> . Merci, monseigneur, encore pour ce partage. Euh, je crois qu'ici, à Tallinn et en Estonie, il y a beaucoup d'artistes, pas simplement des chanteurs. Nous avons pu constater à quel point euh, des chrétiens sont engagés ici même à Tallinn euh, dans le théâtre, dans le chant, dans la musique. Et cela nous, donne, cela nous a donné beaucoup de joie. Et ça a stimulé aussi notre réflexion en tant que famille dominicaine euh, sur la place de l'Église, euh, alors qu'ici, il y a toutes ces semences euh, de création. Et euh, en tout cas, nous vous assurons de notre prière, de notre soutien, et je dirais aussi à tous les laïcs qui participent d'une manière ou d'une autre au charisme dominicain. Euh, voilà de, que ces semences puissent véritablement porter du fruit ici pour, pour l'Église et, et pour ce très beau pays. Merci aussi à nos interprètes, secondes à Madis, merci à Matthew, merci à. Thierry.